naša glavna grupa Bosanski Behar. Izvolite.
čast. Mislim da su zaslužili jedan veliki aplauz. Hvala vam od srca. Hvala našoj omladini. Mislim da se isplatio svaki trud u zadnjih skoro 2 godine koliko postojimo kao Bosanski Behar. Naravno, dosta je cura bilo i prije u folkloru dok je još Bademka vodila i njoj hvala za svaki pokret koji je naučila u prekrasnu djecu, ali naravno one su nastavile i mi im se od srca zahvaljujemo.